lu datang. Mari sini gua mau ngobrol. Mau ngomong apa, Bang? Jadi begini, lu kan udah lama hidup sama gua. Makan dari gua, tidur sama gua, sampai lu belajar pukul sama gua. Jadi udah wayahnya, udah saatnya lu gua lepas. Nah, sekarang gua punya tugas buat lu. Lu datang ke tempat pedagang-pedagang, warung-warung. Sampai sono, orang udah paham. Udah paham. Iya, pokoknya udah paham. Lu datang pasti dikasih. Oh, Ya. Nah, dari belah sono sampai belah sini, pokoknya lu datang ke situ. Ya. Kata dari nih, Bang Wan. Ya. Berani lu? Berani. Begitu dong. Iya. Percuma gua udah lu gua kasih makan, gua satu gua sampai gua kasih main pukul. Iya. Nggak bisa mah. Ya nggak? Iya, Bang. Udah lu sono pergi. Ya. Langsung sekarang nih. Iya. Kira-kira kalau saya udah nyampe sono, ada yang mau dititip nggak sama Abang? Ada. Kebetulan gua belum makan. Gua nitip nasi aja sebungkus dah. Ya. Sama lauknya kesukaan gua. Jengkol. Ya. Ya udah, kalau gitu ayo berangkat, Bang ya. Yaudah, cepet dah ya. Ya, ayo berangkat, Bang ya. Ayo. Sekalian nih gua mau urusin badan gua. Udah banyak-banyak lagi di latihan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepet banget tuh nyampe aja lo. Ya, Bang. Bagaimana? Bapak nih. Ini Bang, nasinya Bang. Ini nih dari warung sono nih. Ya, warungnya ono. Gua kagak sangka gua bisa lo kan udah lepas ini enggak? Bang, duitnya Bang. Ini duit nih. Ya. Dari sono nih para pedagang nih. Ya, dari sono yang warung-warung. Wah, 300 nih, ini cepet. 200, ya enggak? Bagaimana? Ada yang rusuh nggak di sono? Ada Bang, warung sono Bang. Mama bawel bener, gak mau ngasih. Yang bener lo. Masih ada tuh orang begitu. Tapi lu sebutin nama gua. Udah Bang, udah saya sebutin nama Abang, tapi tetap aja mulutnya nyelocot bae. Dari dulu mah ibu-ibu memang begitu. Bawel ngerocos aja, emang mulutnya dua dia mah atas bawah, ya enggak? Padahal mah dulu, beh, lakinya takut. Nih, dulu ada, gua ke situ ya. Wah elah itu, nyerocos aja, paling gua tinggalin dah tuh warung. Tapi mau bagaimana juga Bang, namanya laki mah butuh sama perempuan. Nah, iya, emang iya lah. Nih, pasti ini yang warungnya di pinggir empang ya? Lah bukan Bang, bukan yang itu. Lu yang mana? Semua warung bayar sama gua. Kalau gua datangnya pada ngasih dia mah. Lu yang mana lu? Bang, saya ceritain dulu nih. Tadi kan saya ke warung, langsung minta bungkusin nasi. Udah dibikinin, pas saya nyebutin nama Abang, terus minta duit, galak bener langsung ngomel-ngomel, salah saya dilemparin panci. Langsung aja lah, saya bawa nasi kabur. Bagus kalau begitu, ya nggak? Nggak sia-sia gua ngajarin main pukul buat lo, ya nggak? Iya dong. Emang ngomong-ngomong itu warungnya sebelah mana? Yang ini Bang, yang di bawah sutet. Di bawah sutet? Iya sih itu. Buset. Buset. Wah, bocah bodoh. Itu warung mak gua.